ngã đau ở truy ali mà mê Taya la mi Yahweh shale ta dana chung ya du can she Paya ni mi win ting ting ngã đau ở truy ali mà mê Taya la mi Yahweh shale ta dana chung ya du can she Buddha miết xoa ta dana yang hoa ni tu liên dị đó Tiru Xia Ro Bia choရောက်လာပြီဖြစ်ပါတယ်ရှင်ရှိမျက်နှာကွယ်တော့ဖျားသတိတော်ရိုသေစွာလျှောက်ထားပါသည်ရှင်ဗျာ2ရက်တလ2020ဇာတာပတိနေ့ညနေ3:00 နာရီချိန်တွင်ရန်ကုန်ပညာရေးတက္ကသိုလ်ဗုဒ္ဓဘာသာအသင်းမှကြီးမှုကျင်းပပါတဲ့တီရူထူးထမသဘင်ကိုအစီအစဉ်9ရက်ဖြင့်ဆင်နွှဲကျင်းပတော်မှာဖြစ်ပါသည်ရှင်ဗျာအခမ်းအနားအစီအစဉ်100နမောတတ3ညရွတ်ဆို၍အခမ်းအနားဖွင့်လျက်အခမ်းအနားအစီအစဉ်200ရေလူတစုလျင်6သိန်းကျပ်ဖြင့်လူဒန်းထားကြပါသောအလူရှင်များ၏ဂုဏ်ပြုလွှာများကိုဆရာတော်ဘုရားမှပြန်လည်ပေးအပ်ချင်းမြင်ပေးရန်အခမ်းအနားအစီအစဉ်300ဆရာတော်ဘုရားထံမှတရားတော်များကိုမနာချမီဩဃာတကရောကျိုးဖြင့်ညီညာဖြတ်ဖြတ်ရှိခိုးကြရန်အခမ်းအနားအစီအစဉ်400ဆရာတော်ဘုရားမှတရားတော်များကိုဟောကြားပြီးရေဆက်သွန်းချအမြတ်တမ်းပေးဝေပြီးလင်ဓမ္မပူဇာလှူဒန်းမှုများကိုဆရာတော်ဘုရားကပ္ပိယကာရကဖြစ်သူထံသို့လှူဒန်းအပ်နှံပြီးသင်္ကန်းစုံများကိုစက္ကန့်လှူဒန်းရန်အခမ်းအနားအစီအစဉ်5နောက်ဆုံးအစီအစဉ်ရတီရူဒိဋ္ဌံ3ညရွတ်ဆို၍တီရူထူးဓမ္မသဘင်ကိုပြီးဆုံးရန်တို့ဖြစ်ပါသည်ရှင်ဗျာအခမ်းအနားအစီအစဉ်100ဓမ္မမိတ်ဆွေပေါင်းတို့ရှင်နမောတတ3ညရွတ်ဆိုကအခမ်းအနားကိုဖွင့်လှစ်ကြပါကုန်ဆိုရှင်နမောတတဘဂဝတောအရဟတောသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓတ္တ
Namo Tata Bhagavato Arahato Dhamma Sambuddhassa. Namo Tata Bhagavato Arahato Dhamma Sambuddhassa. Khana Siseneya Yelu Tsuli 6 သိန်းလူတန်းထားကြပါတော့လူရှင်များအားကျေးဇူးတော်ရှင်တီတကူဆရာတော်ဘုရားထံကွန်ပျူတာကိုလက်ခံပေးရန်ဖြစ်ပါတယ်။ဒါကြောင့်ရေလူစုအတွက်အမှတ်စဉ်1လူရှင်မဆရာတော်ဘုရားထံကွန်ပျူတာလက်ခံပေးပါရန်ဖိတ်ခေါ်အပ်ပါတယ်။ကွန်ပျူတာလက်ခံရယူပြီးမိမိတို့တရားနာသည့်နေရာရောက်မှဥချပေးကြရန်ဖြစ်ပါတယ်ရှင်။ မတ်စင်နဲ့လူရှင်မအစင်သည့်ပြုလုပ်ပေးရန်ဖြစ်ပါတယ်အမတ်စင်သုံးလူရှင်မကွန်ပျူတာယူပေးရန်ဖြစ်ပါတယ်အမတ်စင်လေးလူရှင်မကွန်ပျူတာလက်ခံပေးရန်ဖြစ်ပါတယ်အမတ်စင်ငါအလူရှင်ကွန်ပျူတာလက်ခံပေးရန်ဖြစ်ပါတယ်အမတ်စင်6လူရှင်မှာကွန်ပျူတာလက်ခံပေးရန်ဖြစ်ပါတယ်9လူရှင်ကွန်ပျူတာလက်ခံပေးရန်ဖြစ်ပါတယ်10လူရှင်ကွန်ပျူတာလက်ခံပေးရန်ဖြစ်ပါတယ်မတ်စင်9လူရှင်ကွန်ပျူတာလက်ခံပေးရန်ဖြစ်ပါတယ်အမတ်စင်10လူရှင်ကွန်ပျူတာလက်ခံပေးရန်ဖြစ်ပါတယ်အမတ်စင်17လူရှင်ကွန်ပျူတာလက်ခံပေးရန်ဖြစ်ပါတယ်အမတ်စင်12လူရှင်ကွန်ပျူတာလက်ခံပေးရန်ဖြစ်ပါတယ်အမတ်စင်73အလူရှင်ကွန်ပျူတာလက်ခံပေးရန်ဖြစ်ပါတယ်အမတ်စင်14အလူရှင်ကွန်ပျူတာလက်ခံပေးရန်ဖြစ်ပါတယ်အမတ်စင်15အလူရှင်မှာကျမတို့ဝမ်းမြောက်လို့ဘောတာတို့ခေါ်ဆိုကြမှာဖြစ်ပါတယ်ရှင်တဦးကြံသေးတယ်တဦးကြံပါသေးတယ်ခဏလေးအမတ်စင်16တိဖြစ်သွားပါတယ်သာဓုသာဓုသာဓုခန္ဓာစီစဉ်300တိရုဆရာတော်ဘုရားထံမှာတရားတော်များကိုနာကြားနိုင်ရတဲ့ဩဃာတကရောကျိုးဖြင့်ညီညာဖြပြရှိခိုးကြပါကိုဆိုရှင်ဩဃာတသဗ္ဗိတိယောဝိဝေဇန္တုသောကောရောဂဝိနသတုမာတေဘောန္တန္တရယသုခိတိကာယုကောဘဝအဘိဝါဒနာသီလိတနေသံဟုတ်တာပါစာယိနောသတ္တရောဓမ္မဝဒ္ဒန္တုအာယုဝနောဒုက္ခံပလံသဗ္ဗိတိယောဝိဝေဇန္တုဘေးရန်ခသိန်းတို့ကင်းငြိမ်းကြပါစေကုန်သတည်းသဗ္ဗသောကောဝိနသတုဆိုရင်ခသိန်းကင်းငြိမ်းပါစေတည်းသဗ္ဗရောဂဝိနသတုယောဂခသိန်းကင်းငြိမ်းပါစေတည်း
Mati Bondraya Dindo de Pia and the Vadakumyam Mashija Vazi Gondadi Duki Diga Yuga Bondu Gosainaba Chanyan Dada Deshi Javazi Gondadi Adoka Diga Yuga Bondu So Yankin Gwase Chanda Zwapian Deshi Javazi Gondadi Aroga Diga Yuga Bondu Anakin Gwa Chama Zwapian Deshi Javazi Gondadi Abi Wadana Direta Biadaya Danga Yerana Thumbande Biba Sayago Shekoda Le Agency Jabe Gondo Dabasai no Jigong the Bogorogo Ayode Buddha Le Agency Jagondo Then Duraga Bondo Ma Ayusa the Danshi Jelaga Wondosa Yoasin Gaunyen Laga Dukhansa Gosing Naba Chanda Jen Lagao Balansa Gu Anyang Anabizo Jen Lagao Arau Jansa Nakin Gwa Jama Jen Lagao Ide Ido Bin Sadama Ajodaya Ingaba Dodi Nisa Amye Mabia Dade Balo Odan Du Dalado Nilo Dolado Yelo Dane Decha Do that see Gaja Baze Gaundadi Habande Nebana Patayanda Didarani Nadaha Pensa Dila Bamadiyami Bande Shambia Ahambia Debi Dodi Nebana Dukha Kade Shonye Yaman Myane Bango Patayanda Lola Downta the Piyue Didaranena Yadaya Tanga Abye Dombado Gogwaya Aso Daranagaune Daha Dudagwa Bensa Dila Ngabado Dila Domyago Tabadi Yami Saudi Bai Idame Bonya Bodhi Nyanada Bisaya Hodu Bande Shembia Mebia Debida Idam Bonya Ikam Mudi Bodhi Nyanada Bodhi Nyai Bisaya Atau Abandi Hodu Pipa Sedadi Dadawan Lumbio Beyond Duragang Bondo Dome Dendo Didaranina Yadaya Danga Huso Ada Dumbada Kokwaya Saudaranago Nidaha Dudagwa Bensenga Dila Ngaba Shido Dila Domya Godadu Ganga Dawa Miemia Aung Buja Go Yue Abamadina Mame Malaya Mabomada Tedando Daridayam Shindaba Kisani Lonzong no Buwe Kisa Manamiago Lambadi Tagozi Konga Bi Song Jaze Gong Lo Don't know ya she said the Kune Yadulazan Shia Nilege Wayna Yara Donai Sagamini Pipa Donai Sagamini Chinga Satin Yango Binyayi Tegatu
Buddha Bada Adenga Saint Jimpare Besama Ache Dhamma Dhavingo Yakuka Mida Ida Mida Padanane Sade Pule Jaya Alo Mida Bosabe Klidwi Poyi Dakausi Time Bime Bireka Thongausi Tanyi Tanyote Mida Pujaya Kosei Napya Beyangwa Chanda Jabase Mida Nalo Kosi Thong Shwin Byung Jabase Midayandu Dadamu Abu Gambase Midayisan Kosi Pian Echan Jabase Khandi Iyam Dadaman Don Lanai Base Khandi Nalong Asendong Shwin Byung Jabase Dameda Swan Dabaluan Nyen Chan Jabase Mid
Metta nidagara lage tamabadu dukhankara Metta didala ranti hidukhandu buddhi dabasa Lage tadawa alili khomi pola logada gaba dwenai Metta nidagara metta ilu pwe pyu pa wengwela menyidi Tamba tadawa dadwe imya sebo ataye shunga kaumonswa Dukhankara dule wanda ngale shempyong nalong siwan lang la yaku Chanda go pyulaye Badu yang legin we bile maka iya bo shumya ataye thomba base tadi Metta didala ranti hi metta pwe laya aida soundhi ayang waro pyen Metta didala ranti hi metta pwe laya aida soundhi ayang wado di Phuthi da bong bong luan thong muan mala thi dwe agaunda Baza gaba khipwe pye pye nai di ne mya swa tadawa do di Dukhan ko say ega biyan kwa yue Wanda dagwa chanda jabase gaundadi Piyayi Dekadu Buddha Bada Aten Sura Buddha Bada Achao Nene Baba Byobayasi Who shake it, no? Yang Odekaduma Buddha Bada Then Sura Shibure Kulebe Shini Mababe Dame Edibadira Bama de Michao Buddha Bada then she did Dweja, Dekadu Dhammayo Sura Leshi. Pali Pamoka Utin Lueno Magonde does say no Boido Melumia. Adi Buddha Bada Dini Dhammayo Nima. Nese Boido Buddha Bada Ajao Hall. Dakotan name. Buddha Bada Ajao Hopyo Yomagabene lecture Apene Puchara, Koneye Boy Puchara, lecture the coup. Hobude, lecture Bibude. Buddha Wada Achigan the Bodhya. Fundamental Buddhism Era Hobude. Era was Sao Yai Tota, Dose saying where Dube Sao Pie on Chacha site. Lon Lujay Miare, Digane Buddha Bada Achigan, Chantoro Miama, Erisawa, Jodo Apene, Buddha Wada Achigan the Bodiago, Tinja Nija. Era Digane Pinae Dekdo, Buddha Bada. Then and Lebe, Buddha Wada the Bodiago, Boido. Yare a chain and Dema, a chain choke beat up Boido, the Nepio. Buddha Sure di Saloha Dodole Bada Bian, Thizube Domola Shin Lebe, no la dupo Thizu Sura Badira, Sara Dauda, Eita Yauja Meima, Tle Noa. Semien say though Damio Thira la Lusuro. Eramio Thire Adigo, Diduru Moko. Badi Lelo Soloche, no? Palilo Bioye, Paramata Teyane, Desateya. Badea. Babalo Bioye, no, a sheep Teyane, Amandiago, Didu. Era Buddha ye meaning a to live. Not the view de Vera, Gilidari Dema, Ipio Nijare, Dagabalum Shide Ludari. Dagabalum Magilida, a Maunema, a Mochani de Luruji,
no pay like Tajalo. The Goreleve Gilida Regani no tala. Glidarema ipio manido. Raja no chazu lo le debe ya. Era Buddha Sure Boguha. Nabiga Namet Yaga, so like the Damando Mule Mo. Yama Biga, Yama Yaga, so like the Damando Mule Mo. The Jabba the Yari Biodro Bioya, Konge Bonga, so like the Damando Mule Mo. Luda de Yahweh. Viva Nabaga le Ludabe. No. Dibidali, a pay beyond Dule. Ah, Jodari Bjorn, Siamari Bio. Ajare, middle she not like Come. Middle like Lenga Ila home. Bodai a pay, no? Though Dordana. Memiobe. A me Maya, no? Beka dai kapila woka, bakewe memyo ape. Kaliya dai nga no, Devadaha myoga, Kaliya medami, Mahamaya Devi, no. Era amyole manyam. Bange boga senla de demandole moho, Ludha. Ludha de yoga. The Damago Hore Akama Bayadakin, Gongi Bonga, Bayadakin, the Baba Ye Nyandogo, Mi Kobiro, Horamio Mohobu. No Damago, Dugoran, Discover, no Poto Biro, Dugoran, the Biro Hor. Era Buddha Hochare, Damaga, religion, Matu. Mahadagari so you know Benakuni they that have waited look biomly. They have done the garage Malamendo in Jinjago Hoyala Hoyala and Gayam Biora, Middle Hotel, Dara Middle Pira. Madagare Chausa Shijo Lobani do the Morago. Hola. It Tabaro, no? Madagare Chausa Shikuni, Lowini Mamuid. Muelaido Ame, no, Yoyo Be Ludadia Amegani, Muipala. Kange Bhavani Chalara Mohobu, a Pelesi, a Melesi, no? The Chabada in the Maduda lady, they say Biobo do Chimia. Mueje Belomuid Mata, no? Yibo my yet Yayo Magabu, Biafego, Conan Slanted Mola. Eh. Nyabele you town gange miabido babio Egoha madami I am the supreme in this world most supreme in this world Digaba manga amiaso yeye da chucho Edi kika they data mamwegin kika India Biji, the below she did Ludia Bago, Biama Gogo, Na Mumulepa. Biama Gogo, Kijima, Biamago, Amia Sontare, Kijima, no? Nathika Mama, Amia Somele Sole, Biama Gorenga, they that Cheye was in Dora. Biama Gogo, Ludiga, Odare, Ha, Doya Biadake, Biamaji. They that I change my Sheko Dabi Tuzane Yokcha, no? Era Eri Bainego Doro Chome, the Sai Chowne, a UNT, Chenando Malulu Beni Dare
အဲ့16နှစ်အရွယ်ရောက်တော့ဘာဖြစ်လဲရသောရယာနဲ့လက်ဆက်ထိမ်းများတယ်လူလိုပဲရိုးရိုးလေးပဲနေသွားတယ်နောက်73နှစ်ထက်ပေါင်း29နှစ်အရွယ်ရောက်တော့သားတစ်ယောက်ဖွားမြောက်တယ်ရိုးရိုးလူလိုပဲနေသွားတယ်အဲ့ဒီမှာသူက feeling ပေါ့လေခံစားချက်တစ်ခုရတယ်The whole one is full of sorrow and suffering. ကမ္ဘာကြီးတစ်ခုလုံးမှာကိုယ်ဆင်းရဲခြင်းစိတ်ဆင်းရဲခြင်းတွေအပြည့်ဖြစ်နေတယ်။ तू အဲ့ဒါမြင်သွားတယ်။အလိုလိုသူဟာသူမြင်လာ။ကိုယ်ဆင်းရဲခြင်းစိတ်ဆင်းရဲခြင်းတွေအပြည့်ပဲ။အဲ့ဒါကမ္ဘာရှိတဲ့လူသားတွေဒီစိတ်ဆင်းရဲကိုယ်ဆင်းရဲတွေကို how to overcome ဘယ်လိုလွန်မြောက်နိုင်မလဲလွန်မြောက်တဲ့နည်းငါရှာငါလည်းလွန်မြောက်စေရမယ်ကမ္ဘာလောကကြီးရှိတဲ့လူသားတွေလည်းဆင်းရဲဒုက္ခပေါင်းမှလွန်မြောက်စေရမယ်ဒိနောတာရိယံအဲ့ဒါရှိတရားမှန်တရားငါကိုယ်ရင်သိအောင်လုပ်မယ်ကမ္ဘာလောကကြီးကလူသားတွေလည်းအလုံးသိစေရမယ်ဗုဒ္ဓဘောရိယံဆင်းရဲဒုက္ခပေါင်းမှသတ္တဝါလောကကြီးလွတ်မြောက်မဟုတ်ဘူးလွတ်မြောက်အောင်ငါလုံးမယ်ငါလည်းရှိဥစွာလွတ်မြောက်အောင်ကျင့်လိုက်မုတ်တော်မောစေယံရွေချက်တွေချမှတ်ပြီးတော့အဖေကတော့မျောလင့်တယ်စပုရိပါတစ်ခုလုံးအုပ်ချုပ်တဲ့မင်းတကဘာလုံးအုပ်ချုပ်တဲ့မင်းအဖြစ်ငါသားကိုပို့ဆောင်မယ်လို့သုဒ္ဓရဏကမျှော်ထားတာလက်ထဲရောက်အံ့ဆဲဆဲဖြစ်တဲ့မင်းစည်းစိမ်ကြီးကိုအကုန်စွန့်ချစ်လာစွာသောဇနီးမယားပါစွန့်ဝိပါကသသားကလေးကိုလည်းမျက်နှာလွှဲပြီးတော့ရွှေနန်းတော်ကထွက်သွားတာအသက်ဘယ်လောက်29နှစ်နော်ဒီဘောဆိုတဲ့နော်သက်ကတိုင်းနိုင်ငံကနေထွက်ခွာပြီးတော့ဘယ်သွားမဂဒတိုင်းကဥရဝေလတော်သွားတယ်မဂဒတိုင်းဥရဝေလတော်ဆိုတာဒီကနေ့အလုံးသိထားတဲ့ဗုဒ္ဓဂယာတဝိုက်ဘာကြောင့်ဥရဝေလဆိုတဲ့တော်လာရတယ်လေဥရုဆိုတာအများကြီးဝေလဆိုတာသဲထူတဲ့တော်ကြီးဘာကြောင့်လာတယ်လဲအလုံးကမ္ဘာသမိုင်းကြီးတစ်ခုအထူးသဖြင့်အိန္ဒိယသမိုင်းကြီးကိုဖတ်ချင်အိန္ဒိယပြည်ကြီးမှာယသိဣရှိပေါ့သာဓုပါဠိပြည်ပြဖတ်သာဓုဆိုတာသူတော်ကောင်းနော်အဲ့ဒါကိုကလသန်နဲ့သာဓုဖတ်တော့လှောင်စရာကြီးဖြစ်မလှောင်တဲ့သူတော်ကောင်းတွေယသိယောဂီကိုဇောကြီးလို့လည်းဖတ်သေးတယ်ယောဂဆိုတာအကျင့်တစ်မျိုးပဲယောဂအကျင့်ကိုကျင့်တော့ယောဂီပေါ့ယသိယောဂီသာဓုပြပိုက်ပရိဘာစကဆိုတာလူပေါင်းကထွက်ခွာတယ်လို့အဓိပ္ပာယ်ရအဲ့ဒီစလုံးတွေခြုံကြည့်လိုက်ရင်အလုံးပညာရေးတက္ကသိုလ်ကဆရာမတွေနဲ့တပည့်တွေအဓိပ္ပာယ်ပါရတလုံးနဲ့ပဲသူတော်ကောင်းလို့အဓိပ္ပာယ်ရနော်ကျင့်ပုံကျင့်နည်းတွေတော့ကွာသွားပြီစိတ်ဓာတ်ကတော့လောကကြီးကထွက်ဖို့လုပ်နေကြတာပဲနီးစနစ်တွေမတူလို့သူတော်ကောင်းတွေအဲ့ဒီသူတော်ကောင်းတွေရဲ့စုဝေးရာတော်ကြီးဟာခုနပြောတယ်ဥရဝေလာနော်ဒီကနေ့တို့စကိုင်းတောင်မှာရဟန်းသမဏေသူတော်သီလရှင်16850ရှိတယ်ကရဝသကိုဆွန့်လွတ်ပြီးတော့တယောက်ထီပေါ့လေနော်ဝိဝေကနော် seclusion life ကြိုက်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့နေစရာဟာဗမာပြည်မှာစကိုင်းတောင်ဟာတော်ကောင်းလို့ထင်တယ်လာကြတာ16850အဲ့ဒီအတွက်ဒီကနေ့ရေးလှူတာ
Uruwilaga and Lupit. Gain bones of Suwe Bidra Nijada. And a Duragando Yasuwe and Yadway, Duragao, a geno, Yama, Velu, Tualaita. Shawnee Jin Ta Chadare, say a deal video Chenka Bidra Jin Jide. They did a Gorama, ye mande, no? Mio mande. Bandango, young on Pope, 90 Bogo, the young Madumadula. They did a Gorama, Lujanaga Bale, Sozaga Biotabi, Nalo, Balilo Paya, Baramata, Deyane, the Satya. Yambio. He left the royal pellet, luxurious pellet, departed from the royal pellet, entering into the forest, approaching so many ascetics, searching for realities and truth. Tell of liberation, Vimoti. Era Shara for 6 long years. No? But nature. Yeah. Though Galo Bin and those say, Mashu. Era Nesiari, a Mumio solo Biroma. He discovered the new path by himself. Neither the Kugo Dukor and Poto. Eri Nidega Balelo Sero, middle path, 8-fold noble path. Hola. Megan Deya Shipa. No. Era Poto Biro Jen. Megan Deya Shipa go Namabyo. At the age of 35. Benekunil. 548 BC. Kreda Mamwedegen. Kreda te Mweda Gado, Chawana said, don't need sword. Buddha appeared out of 548 BC. No? Under the bow tree on the bank of river Nirinjara. Nirinjara me Ganga, Nyome Auma, Babit. Yapit de Lupiomapo, Nadi Lupiojan de. Penetrated 4 noble truth within himself. Hola. This and the Alibago, Bema Dilek. Kandare Naichidu Tidwara. Hola. Era this Bema Shile, Alumbio. Kadama Shile, Gogebo Mamo. Era Buddhist education. No? Buddha that is the media. Buddha mode that is the media. A man deyaha kind of mavish. At the below male, those in a gani, no? After his enlightenment becoming the Buddha. Tabi yuda nyana go yabi, Buddha pibi, no. Benanindi Dwarelu Chabula. He lived as a Buddha for 45 years. Laser and Gandhi Buddha appeared in Dware. Those are Nga Payapi, Laser and Buddha appeared in Naku Baoyin at the age of 80. At that Shesema, he passed into the brain Nibbana. In the southwest corner of Agushi Nagara, in the Mala state, full Monday of Gasong, no? So Lavini, Mala died, Kudinayo Muye, and now down, in the midst of a Sala group, in Uye 11. Tell in the midst of 700,000 Buddhist monks. Yan Tangaro Bong, Konatendo ye Alema, Priniban Pure, Buddha ye Bawagu, Turuli. That means within 45 years of what he taught,
45နှစ်အတွင်းမှာသူဘာဟောသွားတယ်လဲအဲ့ဒါပဲအဲ့တော့ဘာဟောလဲဆိုတော့ gain ဘယ်လိုပြောမလဲအဲ့ဒါမပြောသေးခင် what is a religion ဒါလေးနည်းနည်းပြောတာ religion ဆိုတာကတော့နော် belief ဘာမှလို့ဘာပြောမလဲယုံကြည်ပါ၏ in God ပေါ့အမေရိကန်ပိုက်ဆံမှာဖတ်လေအမေရိကန်ဒေါ်လာတွေမှာဖတ်လေရေးထားတယ်မဟုတ်လား we trust in God ဒီလိုရေးဖို့ကောင်းတာဒါပေမဲ့ in God we trust လို့သူတို့ရေးတယ်ရှာမကြီးတွေအဲ့ဒီ grammar ကိုပြင်ပေးစမ်းပါ we trust in God ဆိုလို့ရှိရင်ဖတ်လို့တော်ကောင်းဒါပေမဲ့ in God ကိုရှင်းထားတယ် we trust နော်ဘာကိုယုံလဲကိုကိုယုံပါ၏ဘယ်မှာလဲအဲ့ဒီကော nobody never seen နော် just imagine စိတ်ထဲမှာတွေးပြီးတော့ယုံရတယ်အဲ့ဒါ belief system ဒါတက belief လုပ်ပြီးရင်ဘာဆက်လုပ်လဲ worship ကိုယ်ကပါ၏worship လုပ်ပြီးရင်ဘာလုပ်လဲ prayer ဆုတောင်းပါ၏ three things in religion နော်ဗုဒ္ဓဟောကြားတဲ့45နှစ်ဟောခဲ့တဲ့ဓမ္မကိုယ်ကပါ၏ရဲ့ယုံကြည်ပါ၏ရဲ့ဆုတောင်းပါ၏ရဲ့လုံးလို့ပြီးရဲ့လားရေစာလိုက်တာရင်နဲ့ပူးနေတာပဲရေခွက်ကြီးအေးတယ်ဆိုတာယုံကြည်ပါ၏မတော့တော့မြကာလပတ်လုံးဘယ်တော့မှမအေးဘူးဟုတ်လားအိုးယောဂါတွေဖြစ်သမားတော်ကြီးလည်းယုံကြည်ပါ၏သမားတော်ကြီးရေးပေးတဲ့ prescription ဆေးညွှန်းတွေကိုလည်းယုံကြည်ပါ၏ဖတ်လည်းဖတ်တယ်သမားတော်ကြီးလည်းကိုးကွယ်ပါ၏ဆေးတော့မစားဘူးယောဂပြောက်လား It is a difference between Buddhism and religion နော် Buddhism နဲ့ religion အဲ့လိုကွာရေတွေအေးတယ်တန့်တယ်မသောမချင်းတကယ်အေးတာကိုခံစားရပါမယ်အေးအဲ့တော့ဓမ္မနဲ့ religion ကွာသွားပြီနော်အဲ့တော့အလွန်တိုးတိုးလေးချင်းချင်းလေးပြောရအောင်နော်တော့ခொနည်းရဲ့ဟောပြောဖို့ဒီမှာခွင့်မရဘူးနော်တဏှာကြီးလောက်ပဲတို့ပြောခုပြေတော့မယ်နိုင်ရွက်ပဲကြတယ်အဲ့တော့ဘာပြောမလဲဆိုတော့ဓမ္မ within 45 years what the Buddha taught he taught Dhamma ဓမ္မဟောဓမ္မကိုဘီလီလုံးနေုံနဲ့ကိစ္စမပြီးဘူးဓမ္မကိုကိုယ်ွယ်နေုံနဲ့လည်းအလောက်မပြီးဘူးဓမ္မထံမှာဆုတောင်းနေလို့လည်းအလောက်မပြီးဘူးเนาะဘာလို့ရမလဲဆိုတော့ရှေးဥစွာငါခွဲပြမယ်ဘုန်းကြီးပြောပြမယ် we analyze this Dhamma into 3 division ဓမ္မကိုဘယ်နှပုံမလဲသီလသမာဓိပညာเนาะသီလဆိုတာဘာလို့တဲ့ကျင့်စဉ်မျိုးလဲမေးခဲ့သီလရဲ့သဘောကတော့เนาะဒီလိုလေး translation လုပ်မယ် discipline ပဲစိတ်ကံပဲအဲ့ဒီစိတ်ကံက not to do ပေါ့ဟုတ်တယ်မဟုတ်လားကျောင်းတွေမှာပေးထားတဲ့စိတ်ကံတွေရှိတယ်မဟုတ်လားဒီနာသေးမပေါက်တဲ့ဒီနာကွန်းသွေးမထွေးနဲ့ဒီလိုပြောထားတာ discipline နေမဟုတ်လားအဲ့ဒီ discipline အကုန်လုံးကတစ်လုံးနဲ့ပဲအဓိပ္ပာယ်ရတယ် not to do ပဲတတ်တဲ့အမှုကိုပြုရမလား not to do ခိုးတာတွေကိုလုပ်ရမလား not to do
Kamago sime kame chiamla not to do don't go hola Bazaga Lane Zagari Mahoma Banari Bioamla Bioabu not to speak Chandane Yambia Zagari Bioamla not to speak hola Yandai de Gode de Zagari Bioamla not to speak hola Benaguya and net that came attention in Bioamla not to speak Benaguya Bazaba Tane Sika Legu bodily action Gombuya Tane Sika Benagula Arizona lay bound Konaku, no? Not to do any evil, not to speak any evil. Era ba call it Tila. Ethic system call, no? Ethics or a Kujentia de Lobola. Do a shade dine Lupia that can count like that. Be legal job beetle. Kaya gane chinyara ye, wasi gane chinyara. Kone chena ye, no ne chena ye, good basic principle. No chasing Konamioya. Badu them Bele Bukta. No? Era Yao, Siari Deveri, Yonide Gunda Kubama, Vata Dewa Manova Sire, no? Buddha Goramaha, great teacher, greatest teacher of a man and God. Lodo Nadoye, a mere sober barely, Saya, Thembera. Erago Gayagan, my Shawyame, Magambu Benaba, killing, stealing, sexual misconduct. Bazaba, my Shawyame, Jensen Benaba, labor, Delhi line, harsh language, fry bullet dog, bane dog, hola. That is all. Again, you be a good tie, not only that is Shashamari. Chowdari, not that is the meeting. Alo, Bodago, Makobebu, Mayonjibu, Ta. Korean low, Tajenta, Bebadama Makobebu, where Tajenta, the Jensen Konapa. The Magamu Konabago, Shawi Nijin Pien. Bepaya the king, Gamba, same so. Paya the king, Durogo, Chenny Jama. Papilule. Good person. No? Lugan Sura, the love way. Lugan to Gansura, Balau Count. That changes a Jim Malavu. Ko well, Luya Jim Malavu. No? Beat all. Kamaga Quadre Sunday, Lucime, Gama, Machimbu, Malaybu, Shandan as a Gama Biobu, Yambia as a Gama Biobu, Yantai as a Gama Biobu, a dame shame of Bio, no. Erelu, Kayagan, Kaya Dusrai, Thoba was a Dusrai labor, that boy young Biora. Any evil deed, evil speech. Dina Hugo shouting to her county bimola. Korean level, Korean county of Chimabo. Island Soyele, Island county of Dumapia Mula. Idi Sojabazuka. Idi Sura, Bevadama Magogo. Bevadama Magogo level, discipline of Dulena, do one Lugon de Yao Mapibula. Eraja Dila, no. Discipline, not to do any evil, not to speak any evil. Nakula everyone, anyone, Badumaso, can become good person. Babjel. Lugao Pilame. Hola. Primary state Beshi de era. Bese ma Beshi de la.
Mula dan chenzenga edalop. Bila chenzenga. Primary stage in Buddha's teaching. Baneba te ko muyane no muyago tenge. Controlling verbal action and bodily action. It is a primary stage in Buddha's teaching. Good. Nene upgrade luchaya. Buddha is the Jabucha Jedi, not the center. Not the center, the middle stage. In Buddha's teaching, Babyola the Mahdi Alubyo Nenejin Quadabino, religion and Buddhism Quadabino. The Mahdi Sura Bale Beye, Nalale Ondo Dilo interpret mental discipline. English slowly Sujizan Jandari. Say Sika Gaula. Koneno Sika the Bibi, Dilaga. Sika Myaulo Piene in Duka. Hey. The very say Balo Pieta Bodima Kama down there, Boyi Bioda, Taina Town leader. Boya Lishita, do up the Wesa Dodgen La. Hello, Piene lay me, no? Look at that in my tiny, the Sega Yango Damio long being lay me. Buddha Bada say, Buddha Bada Moda Bogorea say, Bamtu Duruwe. Buddhism, Christianism, Islamism, so that Liberi go Kana Quata. Ari Sabokli Kana Quata, Ludare Seha, Miaulube. Bazatele Salo Wallo, Zalotele a bit, Letele the Soji. Sazia abine miauha, bedebe manye nira dribula. Amera kompian bilwan nira bemola. Now the mubia no na count jomature noaha, zejeshi de mia akonsara mola. Ludari seha, na count jomabare noanele dude, miaunele dude. Era lego tain naima, say chanda gwen yayama no. Eri Sego Balewamle, Taya. Era mental discipline Sora Shire, Segole, Sine Kaneta. Era Eli Loli Delong Yoya Mayome, not to think any evil. Hola. Not to do Sora Lobe, not to speak Sora Lobe. You like not to think any evil. Oh. Buddha, no, Thimbir. Prayane Mabibu. Wash them alone. Believe them alone. Not to them. A tweety Balawa. Mama out Timbia. And a Satan the Agada, the Dive qua. Sego Banate. The Digo English by mindfulness look at. And mindfulness a controller of the mind monkey. Hola. Miaune do the Sego Banate. The teen tain. And it ain't a chance in the do mohoro, no? And a dwiga when the new motherly, Sabi the boy, Yabe Piome, no? The thought of sensual pleasure. Kamane padade atwiri, no? Madat. Nalela. Buddha Badama, no? The Jabada Diari Male Shima Babe, no? Myoda me Myoda Nia without the word to see the gun and letter Tamia Taya. Edit Nayao. The young lady, the young machine, the Kamaha, the Yasi, Didi Panya. And it paints a Kamago, say,
နှုတ်နဲ့ရောကိုယ်ရီလက်ရောက်ရောခံစား권ရှိတရားဝင်လက်ထထိမြတ်တာခြင်းမရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ချင်းချင်းဟာကမ္မဂုဏ်ခံစား권မရှိဘူးဥပမာကြောင်ကလေးတွေကြည့်လိုက်ကြက်ကလေးတွေကြည့်လိုက်နော်ကြက်ကလေးတွေပေါက်လာအတောင်လေးပေါက်ပြန်နေသွားနေတဲ့အချိန်ကြာကျက်မကြီးနဲ့ကျက်ဖကြီးကဆွန့်လွတ်လိုက်ရင်အဲ့ဒီကောင်လေးတွေတရားစီဖြစ်သွားပြီးတော့အမေနဲ့ပြန်တွေ့အဖေနဲ့ပြန်တွေ့အမေမမသိဖေမမသိကာမဂုဏ်ကြက်တွေခံစားကြတာရှိတယ်မို့လားနွားတွေလည်းဒီတိုင်းနော်ခွေးတွေလည်းဒီတိုင်းလူဆိုတာကစင်းနဲ့ကန်းတဲ့ကာမဂုဏ်ကိုထိန်းနိုင်မှတရိစ္ဆာန်လို့မဖြစ်တဲ့အနောက်တိုင်းကတော့တပြေးတပြေးပြောတယ်ပေါ့ကွယ်အာမချ sex free တွေပါတယ်သူတို့ပြောလာကြတယ်နော်အာမချနဲ့တရိစ္ဆာန်လောကကြီးကိုတပြေးပြေးသူတို့တွန်းပြီးဆင်းနေကြတယ်အဲ့ဒါ H မှာမွေးရတာတို့ကံကောင်းအာရှတိုင်းလို့ဒီလိုခေါ်တယ်နော်အာရှဆိုတဲ့ဒီစလုံးဟာအရိယာဆိုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကနေပြောင်းသွားတာအရိယာကနေအေရှားဖြစ်သွားတယ်အရိယာဆိုတာဘာလဲ Nobel နော်သူတော်ကောင်းမွန်မြတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လို့အဓိပ္ပာယ်ရတယ်မဟုတ်လားနားလည်လဲအောင်ပြောမယ်ဗုဒ္ဓဘယ်မှာမွေးလဲနော်အိန္ဒိယလို့ပြောတော့မဟုတ်နီပေါပေါ့အရှာတိုက်မဟုတ်လား Jesus ဘယ်မှာမွေးလဲဣသရေလမှာအာရှာမွေးဘယ်မှာမွေးဆော်ဒီအာရေဗျမက်ကာမှာမွေးတယ်အာရှာတိုက်သားဂျူဒစ်ရင်တော့ဘသူထောင်လဲမသိဘူးနော်ဂျူလည်းပဲဣသရေလကပဲလာတာပဲမဟုတ်လားအာရှာတိုက်မှာဗျမနဝါဒသို့မဟုတ်ဟိန္ဒူဝါဒအဲ့ဒီဟိန္ဒူဝါဒတည်တောင်တဲ့ဗြဟ္မင်းကြီးတွေဘယ်မှာမွေးအိန္ဒိယဘာသာကြီး9ခုတည်ထောင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေအကုန်လုံးကဘယ်အရက်သားတွေအာရှတိုက်သားတွေဂုံယူစမ်းပါနော်အာရှတိုက်ကဘုရားသခင်တို့ဘာသာရေးဆရာတို့ဗုဒ္ဓတို့ခရစ်တော်တို့ဗုဟ္မက်တို့ရဲ့အဆုံးအမနဲ့လူဖြည့်ပြီးတော့အာရှဒေသတွေကကြီးလာဥရောပအမေရိကဆိုတဲ့လူတွေကအဲ့ဒီအချိန်မှာမုတ်ဆိုးတန်ငါပင်လယ်ဓမြအဆင့်မှာပဲရှိတယ်အဲ့ဒါကြောင့်အာရှတိုက်ဟာအရိယာတိုင်းတဲ့သူတော်ကောင်းတွေမွေးတဲ့အရာအဲ့ဒါကြောင့်သူတော်ကောင်းစိတ်မွေးကြပါလို့တို့ဒီနေ့ပြောကြတယ် I meant that discipline no not to think any evil မကောင်းတဲ့အတွေးတွေမတွေးတဲ့ဒေသနာတော်ကလာတာလေး3လုံးမှတ်လိုက် they thought of sensual pleasure ကာမဂုဏ်ကိုမှားမှားယွင်းယွင်းမတွေးပါနဲ့ they thought of ill will ဒေါသတွေဖြစ်ပြီးတော့ဟိုလူသတ်မယ်ဒီလူနှိမ့်ဆက်မယ်မတွေးပါနဲ့ရပါလား they thought of cruelty ညှင်းဆဲနှိမ့်ဆက်ဖို့မတွေးပါနဲ့ထဲ့ပဲနောက်တစ်လုံး they thought of selfishness selfish ဆိုတာနားလည်တဲ့ထင်တယ်ဗါလဲတကောကောင်းခံစားမယ်အဲ့ဒီစိတ်တွေမမွေးပါနဲ့အတွေးမှားဘယ်နှမျိုးလဲအဲ့ဒီ4မျိုးကိုကောင်းတဲ့ဝဲမလာအောင်ထိန်းတာကဘာလဲဟိတတိနည်းနည်းလေးဆင်းမြင်ပြောရင်တတိပဋ္ဌာန်ဖြစ်ရမှာပေါ့နော်ကဘာကြီးမှာဖြစ်နေတဲ့ပဋိပက္ခရံပွဲတွေစစ်ပွဲတွေတိုက်ခိုက်တပ်ပြနေတာတွေဟာဘယ်ကစလဲလို့မေးအဲ့ဒီအတွေးမှားတွေကစအထူးသဖြင့် they thought of selfishness တကောကောင်းဆန်တဲ့အတွေးဟာ the source of fighting and conflict တိုက်ခိုက်ခြင်းနဲ့ပဋိပက္ခဖြစ်ခြင်းရဲ့အစဟာဘာအတွေးလဲတကောကောင်းဆန်တဲ့အတွေးပဲเนาะတယောက်ကသိကြီးပွားအောင်လုပ်နေရင်ဘေးကမြင်နေကြတဲ့လူတွေကတပြည့်တပြည့်သိမခံနိုင်ဘူးဒီလိုဖြစ်လာတယ်မဟုတ်လား
နိုင်ငံတိုင်းမှာ selfish နဲ့တော့ဟာပฏิပက္ခကိုဖြစ်စေအဲ့ဒါကြောင့်သမာဓိဟုတ်လား second stage in Buddha's teaching ဗုဒ္ဓရဲ့အဆုံးအမဒုတိယအဆင့်ကဘာလို့ရမှာလဲစိတ်ကိုထိန်းရရမယ်ကျင့်စဉ်ပါအဲ့ဒါဟာ second stage အဲ့ဒါစိတ်ကိုထိန်းနိုင်ရင်အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ဘာဖြစ်ပြောမယ် right person ဘာလဲသီလကျင့်နိုင်ရင် good person သမာဓိဆက်ကျင့်နိုင်တော့ဘာလဲ right မြင့်သွားပြီနော် Buddhism မှာပဲဒါမျိုးတွေရှိလိမ့်မယ် religion မှာအဲ့ဒီလောက်အထိမရှိဘူး religion ကတော့သုံးခုပြောထားပြီးပြီမမေ့စေချင်လို့ belief worship and prayer ယောဂဆွဲအဲ့ရမှာလဲဆရာဝန်ကြီးစီသွားဆရာဝန်ကြီးကဆက်မျိုးမျိုးနဲ့စေယောဂတွေတွေ့စာရွက်ပေါ်မှာရေးပြီးတော့ဗာစေးပဲချိန်တော့ဘယ်နှလုံးတော့စာရွက်ပေါ်မှာရေးပြီးစာရွက်လည်းပေးလိုက်တယ် prescription နော်ဆေးလည်းပေးလိုက်တယ်အိမ်ပြန်ရောက်ဒူနာကဆရာဝန်ကြီးကိုယုံကြည်ပါ၏ prescription လည်းယုံကြည်ပါတယ်ဒီဆေးတွေလည်းယုံကြည်ပါတယ် believe in the doctor I believe in the prescription I believe in the medicine but never take the medicine believe never yanဆေးမတော့ဘူးယောဂပြောက်နော်ကိုယ်ဘယ်နဲ့ဆင့်ပြောပြီးပါလဲ primary stage မူလတန်းကပါလဲသီလ middle stage အလယ်တန်းကပါလဲသမာဓိ higher stage higher education ကပညာဘုရားဘာသာမှာ higher education ကပါလဲအရှိတရားကိုရှာအမှန်တရားကိုရှာအဲ့ဒါပညာကိုဒီမှာဒီအဆောက်အဦကြီးတဘာခေါ်လာဘာရင်းနဲ့ဆောက်လဲတိုးတိုးလေးပြောမယ်အုတ်ခဲရတန်ချောင်းရတစ်သားနော်ဒါပညာရေးဘာကြောင့်တော့ကျောင်းဆောင်ကြီးပေါ့ပါစာသင်တာဟုတ်ကဲဆရာဆရာမတွေကျောင်းသားတွေအကုန်ထွက်ဘုန်းကြီးတက်နေတယ်ဘာဖြစ်တော့ monastery ဘုန်းကြီးတွေဆင်းဆရာဝန်တွေနဲ့သူနာပြုတွေနဲ့လာခဲ့ဘာဖြစ်သွားလဲ hospital လင်မယားနှစ်ယောက်တက်နေမယ် house ဘယင်နဲ့မိဖုရားကြီးလာနေမယ် royal palace ဒါပဲနာမည်တွေတစ်မျိုးပြီးတစ်မျိုးပြောင်းနေတာနော်အဲ့ဒါနားလည်ဖို့လို့တကယ်အရင်စိတ်သုံးခုတည်းပဲသစ်သားရဲ့တန်ချောင်းရဲ့အုတ်ခဲရဲ့အိမ်လေးဒါနဲ့ပဲဆောက်တယ်နန်းတော်လေးဒါနဲ့ပဲဆောက်ချိသေးယူတဲ့အိမ်သာသွားကြည့်ကောင်အယုတ်ဆုံးပြောရင်သစ်သားရဲ့တန်ချောင်းရဲ့အုတ်ခဲရဲ့ဒါပဲမဟုတ်လားအရှိတရားကိုမိအောင်ရှာအမှန်တရားတွေ့လိမ့်ဟုတ်လား What is the inside of this glass? Everyone going to say water. Ashidaya mamyembu so water. We can divide this water into two divisions. Hydrogen and oxygen. Huh? Hydrogen is double na. Oxygen ကတပုံအဲ့လိုခွဲလိုက်တာနဲ့ဘာပြောက်ဟာဘီဘီအမှန်တရားအဲ့ဒါပဲငါပြောက်ဖို့ပဲအရေးကြီးတယ်နော်အဲ့ဒါကြောင့်ရေကိုဓာတ်ခွဲရင်ဟိုက်ဒရိုဂျင်နဲ့အောက်ဆီဂျင်ဆိုခွဲချလိုက်ရင်ရေပြောက်သလိုပဲအဲ့ဒီဓာတ်နှစ်ပါးဟန်ချင်းညီညီပေါင်းမှရေဖြစ်သလိုပဲ from feet to head
in this very fifth long body, we should divide it into at least two divisions, mind and matter. Nandaya ne yuktiya. Buddha ko kawan temper. Hola. Yaude nane kwedwara ne bhapiao. Nga mapiao bula. Nga piao ye selfishness de ko chang mala. Kaba yin chan ye eri pinya ne disaw. No. Eri Roma. Nga piao de asen yao ye. Reality asin ne amanga yaune na. Era go nale dore de bene tissa deya sura twitho. Eri asen yao ye eri pogo go ba ko le noble person call. Call I NOB noble Ariya. Bene sen pyo le at the age of 35 under the Bodhi tree on the bank of river Nirinjara in the Uruvela forest, unaided and guided by any supernatural agency. The Goshendo ye Guni Lawa Mababe. He himself discovered the new path, Eightfold Path, Megashepa. Megashepa was summarized below ye. Didongu yare, Dila, Damadi, Penya. Damadidi, the Damadingabaga, Penya. Damawasa, Damagamada, Dama Aziwaga, Dila, Jane Leguga, Pala. Dama Wayama, Damadadi, Damadamari, sorry, Jane Donguga, Damari. Mega Shepago, Samarasa Lulaye, Dila Damari Pina Beya. Ero, he discovered the new path. By his own way, by his own striving, by his own wisdom, unaided and guided by any supernatural agency. Hola? He attained the enlightenment, became the Buddha. After his becoming of the Buddha, he lived for 45 years. At the age of 80, passed into the Pranirvana at the southwest corner of Kushinagar. Within 45 years of what he taught only Dhamma. We can divide this Dhamma into three divisions. Number one, Sila. Sila means a discipline to control body and speech, not to do any evil, not to speak any evil. If we can practice this Dhamma completely, we can become good person. Hola? Second stage in Buddha's teaching, Samadhi. Samadhi means a mental discipline to control the mind monkey, not to think any evil, not to think any evil thought. No? Evil thought about it, the thought of sensual or sexual pleasure, the thought of anger, hallelujah. The thought of cruelty. Now the thought of Ayechizo Digane Ludari. Selfishness. The Gogansane Adwiri. If we can control our mental activity, we can become right person. When they say Yabale, to be good person, we should practice Sila. To become right person, we must practice Samadhi. In higher state in Buddha's teaching, Penya, Pa, Nya, slowly Nalo.
Paga detail or debeya. Nyaga understand or debeya. Era debeba, penya sora. Try to understand in detail what is the water. Actually, no. Water exists. Only Baneba. Hydrogen and oxygen only. We can divide this water into two divisions, hydrogen and oxygen. Water disappear. Please try to understand realistic nature and true nature. No? Era a sheet and Mandiago, Nale, do Babshel. Raila, Gola, Nobela. Aria. Benesele. But I'm saying, good basen, Bachimele, the Lachia. In like not the same Bachimele, the Madi Chime, Besen Yaule, right basen Pim, in like Pinya Chime, Besen Yaw, no way. Buddhism is a technique how to lift the standard of the mankind. Buddha ye Dayana Soraga, Lupuago, a sense in Mientin Bido, Chasing Mio Pipare, Alongo Chiltama. This is a Buddhist education, no? Kai Alo Mia we be the Kana Bisonia, the night say that Obadai. Can you lecture be 45 minutes Bemola? Unya the night don't jar Obadai. So, Idame Bonyam. Bori Nyanada Bisaya Hodu Shembia Yadvida Doi Damadana Dama Buza Dama Dawana Dama Dedana Didagu Yelura Ikamudi Bori Nyan Atau Abba Pipa Sedadi Ikamu Kudo Pogo Donze Dabo Chinli Gonda Nalu Biama Nadawa Bondo A Anyamia Wenga Bagoi Toto Miaswa Nadawa Dodi Ikamugo Chati Jayue Amya Yayue Wanda Jadi Chanda Jadi Pieba Zedo Kudo Amya